Imāni ahaṃ paṭimārūpāni taṃ saccavantaṃ niyamayya me loti padūpādisaṅkhāre abhipūjayāmi. Sādhu me bhante saccavajjassa jayapariḷāhutappi ime dīghadūpādisaṅkhāre paṭiggaṇhātu mayhaṃ dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Yo sannisinno varabodhimūle meharaṃ sasenaṃ mahataṃ vijayo sambodhimettesi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho ca ñāṇaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puñña Yadidaṃ lokassāti saṅgho visuddho veraññāgelañño santantariyo saddamanuppānāgunena etesamattipattā anattamāsaṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ. Saṅghe yo khalito sā saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Metteyyo uttamo dhammo passanno gosalo vibhū vītasaṅkañca so no ca subodho tiyābrahmaṇo nāḷāgirippālirayyo bodhisattā ime dasa anukkhamena sambuddhaṃ pāpuṇessanti anāgate. Metteyyo metteyyo dhammadhammo ca dhammasambuddho gosalo ca dhammarājā meromero dhammasammeti ca saṅghe ca nirato so no raṃsimuni tathāsabho ca devadevo ca dutiyo narasiṃhako tisso nāmadanapālo pālirayyo ca maṅgalo ete dasa buddhā nāma bhavissanti anāgate. Metteyyo nāgarājo ca dhammabuddho bhaddantanaṃ dhammarājā nāgarājo sārarājo dhammasammī nirato candarājo ca raṃsimuni ca pabbari ca devadevo ca campako pātali narasiṃhako nigrodho ca sambuddho nāgarājo ca maṅgalo ete dasa rājā bodhi bhavissanti anāgate. Ime dasa ca sambuddhe yo naro abhinamassati kappasattasahassanti tiriyaṃ so na gacchati. Yo kappakoṭehi appamāyaṃ kālaṃ karonto atiduggurāni cittaṃ kato lokahitāya niyatā namo mahākāruṇikassa tassa asambuddhaṃ buddhanisevitaṃ yaṃ bhave bhavaṃ cecati jīvalokā namo avijjāpikilesajālaṃ vidassino dhammavarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimutti-ñāṇapabūtehi yutto khetañca ñāṇaṃ kusalattikāraṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantaṃ namassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Ukāsa vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi.